moja 17. No to już leciało już netki 60 lat, kiedy pierwszy raz poszło do tej szkoły, do tej odteroska mojej 17. Bo ci to genau pamiętam, poniedziałek 1 września 1952 roku. Trzymał się jedną ręką mojej mamulki, a we drugiej dzierżył srogo wielgachno tytał od frąckowiaka ze Krzyżowej. Wszystkie mi bajtle wysztyglowane byli, choby we niedziela, włosy ulizane, chociaż tak by tak styrceli, jak przodzi, jeszcze we ochronce tela, co pierwszy rok złoszczyżone bez golaca, a nie jak zawdy bez uma albo mamulka. I Blank w tym czas nie miarkował, co tyż to mnie się sam we tej szuli przytrefi. Ela, co najważniejsze, to dla mnie było ino to, co tyż mamulka wraziła do tej ogromnucnej tyty. I kiej tak naisto we tej szuli napoczniemy ze tego nowego elementarza przy rektorze coś ich czyta. Bo już we ochronce, we tej naszej szkółce przy szkole mocka poradziłek ślabikować. No ale wszystkie my i przodzi nie poradzili się doczkać, kiedy zaglingo ten pierwszy dwono szkolny dzwonek. I entlich zaglingo, a chwilka nie skorzy w los do izby maluśki rektor, kiedy się Richard depta. Miano czajno dopowiedzieć, co żadnej mamulki we klasie w ten czas już nie było, żadność nich rektora nie szterowała, jak to jest teraz. Dla 7-letnich bajtli rektor to był nichej nasz stażik i teraz no ze tej pierwszej we moim życiu lekcji bocza i że ten nasz rektor miał ci diosecko-szarłatny kichol, który obcierał sznub tychlum srogom obydeka na starcynnym wertiku. Pora chwilek zetwało, podby nasza czelotka nie ucichła i kiedy nasz od teroska już wychowawca napoczął godać. Nie za tela my to, same chłopcy jeszcze poradzili spomiarkować, ale czuli my, to wisiało we lufcie i że we naszym życiu napoczło się coś blank nowego, coś festelnie naisto ważnego, coś co teroski bez pora lot będzie z nami szło, podwil my nie dokulamy się do ostatka 7 klasy. Tego, ale my jeszcze się tak do ostatka nie poradzili wystawić. Przecież my sami mieli dopiero 7 lat, a sam ci na nas czekało jeszcze całkiem nieskorzejsze 7 lat, pokiel się ta nasza przygoda we nowej szuli nie skończy, pokiel my nie będziemy mieli tego zbyte, i kiedy będziemy już na tela srogie, co by już Blank we krótkich galotkach nie lotać i na łoblic długie, jak nasze ojce i starzyki. No ani skorzy już po tych pierwszych lekcjach, czasie było przed kamratą, a tą srogą tytą po Asi. Jedna starka wtykła do kabzy jakieś 5 złotków, takich bronotnych, papieżanych, a drugą już jakoś szekulada albo apluzina. I jeszcze na ostatek, przed oby niedzielnym obiadem, poszła ze mamulką do tego samego frąckowiaka na srogę, ale to richtig srogę lody wanilowe. Nie miarkuję do ostatka, jeśli wszystkie szkolorze tak wspominają szkoła jak ja, ale do dzisiaj, kiedy przy ostatku czerwnia dziecka się ze szulplacu przy mojej 17 tracą, robi mi się jakoś tak jankornie i tęskliwie. I nie poradza się doczkać tego pięknego dnioszka we wrześniu, kiedy te wszystkie ochętole przykludzą się po feriach na ten nasz plac. Można za moich czasów inaczej to było, co wiem, miał mniej roztomajty gracek jak teroski i z kuli tego też moc dziecek pewnikiem większością nie poradziło się doczkać na ten pierwszy szkolny dzwonek. Wczoraj też napoczął się nowy szkolny rok, nie ino we tej mojej szuli, ale wszędzie naokoło we całej Polsce. Mamulki przywiedli wyszczyglowane swoje dziecka do tej 17, tela co już nie we krótkich galotkach, ale też nie ma już takiego ordnungu jak kiedyś. Teroski wszystkie te moderne mamulki muszą się wryć do klasy, muszą styrcać pod ścianą, a że do ostatka pierwszych lekcji muszą tym rektorom i rektorkom zawodzać jak prynskiż na szłapie, muszą przymawiać rektorom, bo przeca już one same wszystkie Filipy pozjadali i nie będzie im rektor duplikował i ze corne jest corne, bo przeca Polska jest moje dziecko jest najważniejsze i nie będzie bele lebioda rektor rządził, jak we szuli ma być. Ma być tak, jak chcą mamulki, a i że jest ich kielanoście, to już też kielanoście roztomajpich szimli wychowaniu, będzie się tam roztopierzać. No ale nie ma co wynokwiać i no brać życie takim, jakie one jest. A dziecka swoją drogą tak będą genau takie same, jak wszystkie dziecka od czasu, kiedy w tosik by pokopił szkoła.
będą wyrobiać, będą rektorom robić na studia, będą się bawić, a za kielanoście lat przyjdzie im na myślunek to, co im je. To byli najgryfniejsze w życiu lata. I czy to będzie moja 17, albo lecę jako inna szkoła, zawsze będzie na stare lata człowiek wracał do tych pierwszych lat we pierwszej swojej życiowej szkole. Eugen z Pnioku.